Disney Cruise Line'i suurim laev Disney Adventure alustab homme oma esmareisi Singapurist. Samal ajal, kui ettevõte liigub üha rohkem ja kaugemale Aasia turgudele, pakkudes suuri temaatilisi alasid ja Marvelist inspireeritud atraktsioone. We're very excited to bring out a brand new ship, and the Disney Adventure being the largest in the fleet, she's joining her sister ships, but with a slight difference. She's coming down to this brand new demographic with a brand new audience with a new take on storytelling. And we're very excited to see how our new guests, will respond to her. Singapuri Marina Bay Cruise Centris asuv laev, mis mahutab kuni 6700 reisijat, korraldab 3 ja 4 ööseid kruiise ei kuhugi, pakkudes külalistele merel lõõgastumist. Reisid on üles ehitatud nii, et vahepeal sadamatesse ei sõideta ning kogu reisikogemus keskendub vaid pardal toimuvale. 7 temaatilise ala hulgas laeval on Marvel Landing ehk vabaõhuatraktsioonide ala, mille keskmes on Iron Cycle Test Run, Ameerika mäed keset kruiisilaeva. Laeva keskel asub Imagination Garden ehk kujutlusvõime aed, mitmetasandiline muinasjutu teemaline siseõu, mis kõrgub üle 3 laevateki, on täis rohelust ja mille keskel asub suur lava live-esinemisteks. Our team's main goal in designing the Disney Adventure is to bring over 100 years of Disney storytelling to this region. And we did that by researching and working really closely with our Asian Pacific Consumer Insight team, where they talked about what stories would resonate with this audience. Then we went back and looked at all of our intellectual properties and did a lot of work with Pixar, Marvel, and Walt Disney Animation Studios, and we collaborated with them to bring these beautiful stories to the Disney Adventure. Disney Adventure saabus Singapuri nädala alguses veekahuri saluudi ja ilutulestiku saatel, tähistades ametlikku tervitust oma uues kodusadamas.